bohong. Aku hanya memikirkan satu peraturan penting. Kenapa kau lakukan hari ini kalau kau bisa melakukannya besok? Hahaha. Few moments later. Let's have a ball. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Skolastika Dangapa Tadungan dengan NIM 2023-01058. Pada kesempatan kali ini saya akan mempresentasikan hasil penelitian saya, yaitu stakeholder mapping dan bisnis model kanvas pada budidaya burung walet. Pertama adalah latar belakang. Di sini latar belakang budidaya burung walet menjadi usaha menjanjikan di Indonesia karena tingginya nilai ekonomi sarang walet dan permintaan pasar yang besar. Kualitas sarang juga dipengaruhi oleh pengelolaan gedung, suhu, kelembapan, dan proses panen. Kini, teknologi digital seperti media sosial dan pemantauan otomatis turut membantu meningkatkan pemasaran dan efisiensi. Karena itu, usaha ini relevan yang dianalisis menggunakan bisnis model kanvas dan stakeholder mapping. Berikutnya, ada stakeholder mapping budidaya walet. Stakeholder mapping digunakan untuk memetakan pihak-pihak yang berpengaruh terhadap operasional dan keberlanjutan usaha budidaya burung walet. Stakeholder dalam budidaya walet berperan penting dalam menjaga kualitas sarang, memastikan kelancaran proses produksi, serta membangun hubungan bisnis yang stabil dengan pengepul dan pembeli. Selanjutnya ada bisnis model kanvas burung walet yang terbagi menjadi 9 poin. Poin yang pertama ada customer segments. Customer segments meliputi tentang pengusaha penjual sarang walet, pengepul sarang walet, pabrik pengelolaan sarang burung walet, serta pembeli lokal skala kecil. Poin yang kedua ada value proposition. Value proposition sendiri meliputi tentang sarang walet yang memiliki kualitas tinggi, kadar kotoran rendah, warna kulit alami, proses panen higienis dan terstandar, harga kompetitif dibandingkan pesaing sekitar, dan konsisten jumlah produksi per periode. Poin yang ketiga ada channels. Poin channels ini meliputi tentang pemasaran melalui Facebook Marketplace, WA bisnis untuk pemesanan tetap, serta kerjasama langsung dengan pengepul daerah. Poin yang keempat ada key resources. Key resources meliputi tentang gedung rumah walet, sound system pemanggil walet, atau bisa disebut dengan speaker, karyawan penjaga, sensor tubuh atau kelembapan, dan media sarang. Poin yang kelima ada revenue stream. Revenue stream meliputi tentang penjualan sarang walet per gram atau per ons, penjualan borongan ke pengepul, serta kerjasama kontrak pemasok rutin bulanan. Poin yang keenam ada customer relationship. Customer relationship memberikan update kualitas dan stok secara rutin, menjaga loyalitas pengepul dan harga dengan harga khusus pembeli borongan, layanan konsultasi singkat mengenai kualitas sarang walet, fast response via WhatsApp bisnis. Terus yang ke-7 ada key activities. Key activities meliputi tentang perawatan gedung walet, kontrol kelembapan dan suhu, pemasangan suara panggil dan inap, dan pembersihan sarang walet, serta proses panen yang berkualitas. Poin yang ke-8 ada key partners. Key partners sendiri meliputi tentang pengepulan sarang walet, komunitas peternak walet, penyediaan peralatan sound system walet, dan tukang bangunan khusus gedung walet. Dan poin yang terakhir ada konstruktur. Konstruktur juga meliputi tentang perawatan rumah walet bulanan, listrik untuk kelembaban dan sound system, serta alat panen dan pembersihan. Selanjutnya ada identifikasi stakeholder mapping budidaya burung walet yang terbagi menjadi 3. Poin yang pertama ada stakeholder primer. Stakeholder primer memiliki pihak yang terlibat. Yang pertama ada pemilik usaha, pelanggan atau pengepul, karyawan penjaga gedung walet, serta supplier peralatan seperti speaker dan pakan. Poin yang kedua ada stakeholder pendukung.
Stakeholder pendukung sendiri meliputi tentang pemerintah daerah atau surat izin untuk berusaha, terus ada komunitas peternak walet, bank penyedia pembiayaan modal, dan konsultan teknik gedung walet. Dan poin yang terakhir atau yang ketiga, ada stakeholder kunci. Pihak yang terlibat dalam stakeholder kunci juga ada 3 poin. Yang pertama ada pengepul dan eksportir, yang kedua ada ahli konstruksi gedung walet, yang ketiga teknisi sound system walet juga berpengaruh besar pada produktivitas. Selanjutnya ada customer relationship yang di sini pertama saya akan menjelaskan tentang user personal. Di sini saya mengambil seorang pengepul walet yang bernama Bapak Yeskel berumur 34 tahun. Yeskel adalah seorang pengepul sarang burung walet yang mengumpulkan hasil panen dari berbagai peternak untuk dijual kembali ke pabrik pengolahan dan eksportir. Ia sangat mengutamakan kualitas sarang yang stabil, kebersihan produk, serta kejelasan utama dari peternak. Karena tuntutan pasar yang tinggi, Yeskel membutuhkan pemasok yang responsif, profesional, dan mampu menjaga mutu sarang walet di setiap panen. Tujuan Yeskel yaitu menemukan peternak walet yang jujur, profesional, dan dapat dipercaya. Selanjutnya, mendapatkan sarang walet berkualitas tinggi serta konsisten. Memastikan sarang walet tersedia secara rutin untuk memenuhi permintaan pembeli pasar. Dan poin yang terakhir ada membangun kerjasama jangka panjang dengan pemasok yang stabil. Selanjutnya, apa saja kebutuhan yang dibutuhkan oleh Yeskel terbagi menjadi 5. Yang pertama, ada informasi kualitas sarang yang jelas, termasuk video dan foto. Yang kedua, ada hasil panen yang bersih, utuh, dan sesuai dengan standar industri. Yang ketiga, ada kepastian jumlah panen di setiap periode. Yang keempat, harga yang transparan tanpa perubahan mendadak. Dan yang terakhir, ada pemasokan yang mampu menjaga stabilitas produksi. Selanjutnya ada perilaku Yeskel ini bagaimana? Juga terbagi menjadi 4 poin. Yang pertama, dia sering membandingkan kualitas dan harga dari beberapa peternak, menghubungi peternak melalui WA untuk menanyakan stok dan kualitas. Dan yang ketiga, mengunjungi lokasi gedung walet jika ia perlu mengecek kualitas langsung. Dan yang keempat, menyimpan catatan mengenai kualitas dan performa setiap pemasok. Selanjutnya, saya akan menjelaskan tentang empathy map. Di sini juga terbagi menjadi beberapa poin. Yang pertama, ada think dan feel. Yeskel ingin menemukan peternak walet yang jujur, profesional, dan dapat menyediakan kualitas sarang yang stabil. Karena ia sering kecewa dengan hasil panen yang tidak konsisten, ia juga merasa khawatir dengan fluktuasi harga serta risiko menerima sarang walet terlalu kotor atau rusak. Selain itu, Yeskel sangat menginginkan pemasok tetap yang mampu memberikan kejelasan stok dan mutu sarang walet agar bisnisnya tetap berjalan. Poin yang kedua ada C. Di sini, Yeskel melihat banyak peternak walet yang menghasilkan sarang dengan kualitas berbeda-beda, sehingga ia sulit memprediksi standar yang tetap. Tetapi ia juga melihat kompetisi ketat antara pengepul yang saling menawarkan harga rendah untuk mendapatkan pemasokan. Selain itu, Yeskel juga memperhatikan bagaimana peternak merawat gedung, menjaga kebersihan, dan memberikan bukti kualitas sebelum membeli. Ia mengumpulkan semua ini mempertimbangkan semua ini sebelum memutuskan untuk bekerja sama. Dan poin yang ketiga ada here. Yeskel biasanya mendengar rekomendasi pemasok dari teman sesama pengepul, komunitas walet, dan grup media sosial. Ia juga sering mendengar keluhan pembeli besar mengenai ketidakkonsistenan mutu dari beberapa peternak. Sehingga informasi pasar seperti harga global dan sarang walet serta standar kualitas dan kebijakan ekspor juga ia dapatkan dari grup diskusi atau komunitas walet. Dan poin yang terakhir atau poin yang keempat ada say dan do. Di sini Yeskel biasanya menanyakan detail kualitas sarang seperti tingkat kebersihan dan keutuhan sebelum membeli. Ia juga meminta foto atau video sebagai bukti dan sering membandingkan penawaran dari berbagai peternak. Yeskel juga tidak ragu untuk mengunjungi lokasi jika ia perlu memastikan kualitas langsung. Jika puas, ia akan menguji pemasok dan menjalin hubungan bekerja sama dalam jangka yang panjang.
Tetapi jika ia kecewa, ia bisa segera beralih ke pemasukan lain. Selanjutnya, di sini ada customer journal. Customer journal terbagi menjadi 6 poin. Yang pertama ada awareness. Yaskal mulai mengenal pemasok atau peternak walet melalui rekomendasi sesama pengepul, grup komunitas walet, serta postingan media sosial atau ketika ia melihat langsung gedung walet di lapangan. Ia juga mendapat informasi dari forum jual beli salam walet. Dan poin yang kedua ada consideration. Consideration ini pada Yaskal membandingkan kualitas sarang, kebersihan, dan tingkat keutuhan serta harga yang ditawarkan oleh beberapa peternak kepada ia. Dia juga meminta beberapa foto atau video sebagai bukti untuk mengecek testimoni dari pengepul lain dan menanyakan perkiraan jumlah panen. Poin yang ketiga ada pure cash. Pada tahapan ini, Yaskal membeli sampel sarang walet terlebih dahulu untuk menguji kualitas. Setelah cocok, ia bisa melakukan transaksi secara online atau melalui transfer. Ia juga meminta kejelasan mengenai berat bersih atau neto, kebersihan, dan juga waktu pengiriman. Terus poin yang keempat ada service experience. Selama proses transaksi berlangsung, peternak memberikan update mengenai kondisi panen, kualitas sarang, serta perkiraan waktu pengepulan. Yaskal juga menilai keterbukaan peternak, cara mereka merawat gedung, serta kesediaan mereka untuk memberikan bukti visual secara rutin. Poin yang kelima ada post-service. Setelah melakukan transaksi, Yaskal mengevaluasi kualitas sarang yang diterima, kecocokan berat, dan kebersihan. Jika ada masalah seperti kualitas di bawah standar, ia akan berdiskusi dengan peternak untuk menyelesaikan masalah tersebut. Tetapi jika berjalan dengan baik, ia dapat menyimpan catatan pemasok sebagai referensi masa depan. Dan poin yang keenam ada advocation. Pada tahapan ini, jika Yaskal puas, ia akan membeli kembali secara rutin, memberikan rekomendasi kepada pengepul lain, dan menjalin kerjasama dalam jangka yang panjang. Ia juga bersedia mempromosikan pemasok tersebut kepada pembeli besar sebagai pemasok terpercaya. Slide yang terakhir ada kesimpulan. Kesimpulan dari stakeholder mapping pada budidaya burung walet menunjukkan bahwa keberhasilan usaha sangat dipengaruhi oleh hubungan dan peran dari berbagai pihak, baik yang terlibat secara langsung maupun tidak langsung. Pihak utama seperti pemilik usaha, pengepul, dan karyawan juga menjadi penentu kelancaran operasional dan kualitas sarang burung walet. Di sisi lain, pihak pendukung seperti pemerintah, komunitas peternak, teknisi, dan lembaga keuangan juga memberikan kontribusi penting melalui regulasi, edukasi, pembiayaan, dan dukungan teknis. Sedangkan pihak kunci seperti eksportir, ahli konstruksi gedung walet, dan penyedia sound system juga memiliki dampak besar dalam menentukan standar kualitas dan keberlanjutan usaha. Dengan memahami seluruh stakeholder ini, pengusaha dapat menyusun strategi yang tepat untuk menjaga hubungan, meningkatkan efisiensi produksi, dan memperkuat posisi usaha di pasar. Secara keseluruhan, stakeholder ini mampu membantu pemilik usaha burung walet dan merencanakan pengelolaan yang lebih terarah, memperkuat kerjasama, serta memastikan usaha berjalan secara berkelanjutan dan kompetitif. Mungkin itu saja yang dapat saya jelaskan pada kesempatan kali ini. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Terima kasih.